A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix lengc jeiv nyei gorngv taux Yesu cuotv seix zipv fai mbuo heuc Christmas. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hoqc hiuv taux Christmas, mbenc Christmas oc. Maiv sienx nyei mienh ninh mbuo mbenc, ninh mbuo zorng poux zorng ndiangx, maaiz zingh nyeic nzueic nyei hietv jienv bun laanh weic taux Christmas nyei ziangh hoc. Dauh dauh hiuv duqv Christmas, mv baac zoqc nyei dongh za'gengh hiuv duqv Christmas nyei eix leiz. Christmas nyei eix leiz se dongh haaix nyungc mienh nzengc camv, maiv nangc duqv hnamv taux. Yie oix bun mbuo mienh muoz-doic maaih qangx duqv hnamv, duqv houc taux Christmas zipv fai dongh mbuo Iu-Mienh gorngv se gorngv taux Yesu cuotv seix zipv. Naaiv se nyei domh eix leiz. Mv baac se gorngv benx Christmas joux waac nor, maiv duqv gorngv taux Yesu cuotv seix zipv. Mienh maiv nangc bieqc hnyouv taux Yesu cuotv seix zipv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv norm zipv se maiv zeiz mbuo baamh mienh mbenc cuotv daaih, maiv zeiz mbuo baamh mienh dingc daaih. Weic zuqc naaiv norm zipv se Tin-Hungh ganh yiem tin-dorngh dingc ziangx, ginv ziangx, paaiv ziangx bun lungh ndiev mienh maaih naaiv norm zipv. Maaih ziex nyungc zipv yiem naaiv baamh gen dongh mbuo baamh mienh hnamv cuotv daaih dingc daaih. Mv baac naaiv nyungc zipv, Christmas fai Yesu cuotv seix zipv naaiv, benx Tin-Hungh dingc daaih nyei zipv, bun lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, yaac maaih lamh bangc, bun lungh ndiev mienh maaih njien-youh orn-lorqc, maaih zingv nyei baengh orn, weic zuqc Njoux Ziouv duqv cuotv seix yiem naaiv baamh gen. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se njoux en, ih hnoi se Yesu cuotv seix nyei zipv, dongh mbuo horpc zuqc a'hneiv njien-youh orn-lorqc naaiv norm caamx, naaiv norm hlaax. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix, maaih nzung baaux kuv muangx, maaih nzung baaux njien-youh nyei nzung. Mingh taux haaix, maaih mienh zorng nduov wuov ndiangx, zorng poux, zorng ziex nyungc nzueic. Yiem naaiv lungh ndiev maiv gunv haaix fingx mienh hnangv nor, ninh mbuo yaac mbenc houc naaiv norm zipv. Maiv daan sienx Tin-Hungh fai maiv sienx, ninh mbuo yaac houc weic zuqc naaiv norm zipv se benx dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun lungh ndiev mienh duqv jiex naaiv norm zipv. Mienh muoz-doic aac, meih ni ih hnoi meih duqv mbenc Christmas zipv fai Yesu cuotv seix zipv, meih hiuv duqv ninh eix leiz nyei fai? Ninh nyei eix leiz se hnangv nyungc, bun taux maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih? Ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc taux naaiv norm jiez gorn nyei zipv yiem Ging-Sou nyei waac. Yiem Ging-Sou Lugaa Sou 2 zaang 8 mingh taux 20 yiemc, duqv gorngv taux deix mangc yungh nyei mienh. Ninh mbuo maaih nyungc zeiv njaaux taux mbuo, dongh ninh mbuo houc Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc. Lugaa 2 zaang 8 mingh taux 20 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih, caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh, dongh ninh a'hneiv wuov deix, oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh mienh buatc ninh mbuo ziouc ziangh fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv la'kuqv, aah loc jangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv weic oix hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbenc naaiv norm Yesu cuotv seix zipv bun lungh ndiev mienh duqv maaih qangx houc, duqv maaih qangx hnamv taux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv norm zipv za'gengh maaih jaax-zinh haic bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo haih hoqc hiuv mengh baeqc taux naaiv norm eix leiz. Yiem Lugaa Sou da'2 zaang da'8 mingh taux da'10 yiemc, Tin-Hungh hnangv haaix nor biux mengh Tin-Hungh bun mangc yungh nyei mienh. Fih hnangv nyei, tov meih korv-lienh yaac biux mengh meih nyei en, meih nyei hnamv bun taux yie mbuo Iu-Mienh ih hnoi duqv caux jienv juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Yesu Giduc za'gengh benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Ziouv nyei kuv fienx, bun taux dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo maaih Ziouv Yesu zoux gorn-ndoqv, bun ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc weic zuqc maaih Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh gunv yaac dorh yie mbuo hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Maiv zeiz weic mbuo hoqc hiuv liuz gaux, mv baac bun ninh mbuo za'gengh maaih Ziouv Yesu cuotv seix yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor haih maaih maengc hnangv mangc yungh nyei mienh, dongh ndau wuov mbenc Yesu cuotv seix zipv, fai dongh bieqc Christmas naaiv zipv, bun mbuo haih jangx taux, hnamv taux, zaah mangc taux mbuo nyei ziangh maengc. Da'yietv mbuo mangc, naaiv deix mangc yungh nyei mienh maaih nyei hnyouv se zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yiem da'8 yiemc mingh taux 15 yiemc, Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih mbox ndau wuov hinc cuotv zunh yaangh Ziouv nyei kuv fienx. Ging-Sou gorngv yiem wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh lungh muonz zanc yiem wuov yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Ninh mbuo zoux gong kouv zeiz nyei fai? Naaiv deix mangc yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fin-mienh hinc cuotv, naaiv deix mangc yungh nyei mienh gamh nziex haic, gaav laaic duqv haaix nyungc, maiv buatc jiex. Fin-mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Maiv zuqc gamh nziex weic zuqc fin-mienh daaih se daaih longx, daaih se weic bun kuv fienx, daaih se weic oix bun mangc yungh nyei mienh bieqc hnyouv mengh baeqc duqv mbenc norm zipv se Yesu cuotv seix zipv. Naaiv norm fienx, naaiv norm zipv se Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx daaih. Maiv zeiz mangc yungh nyei mienh hnamv oix mbenc, hnamv oix zipv, mv baac naaiv benx Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh Tin-Hungh taan taux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, mangc yungh nyei mienh nyei buonc se zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx hnangv. Zipv dongh ninh haiz nyei kuv fienx yiem fin-mienh daaih mbuox ninh. Naaiv kuv fienx se gorngv taux haaix nyungc? Naaiv kuv fienx Ging-Sou gorngv bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Maiv maaih haaix nyungc kuv fienx haih bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Mangc yungh nyei mienh hnangv haaix maaih njien-youh orn-lorqc? Weic zuqc ninh mbuo zoux gong kouv hniev, ih zanc lungh muonz yaac zuqc zoux gong, maaih nzauh meih kuonx hnyouv. Weic zuqc wuov jaax hnoi lungh ndiev I^saa^laa^en Mienh zuqc Lomaa gunv jienv, zeiz nyei fai? Maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn. Zoux gong kouv nyei mienh hnangv naaiv haih maaih njien-youh? Ndorm zinh nziouv hmuangx zuqc zoux gong. Mv baac naaiv deix mangc ba'gi yungh nyei mienh duqv zipv liuz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo nyei hnyouv njien-youh orn-lorqc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv naaiv kuv fienx oix tengx bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu cuotv seix fai Christmas se benx dongh njien-youh a'hneiv nyei zipv, weic zuqc Yesu duqv cuotv seix. Njoux Ziouv Yesu Giduc duqv cuotv seix, naaiv benx njien-youh nyei fienx bun taux lungh ndiev mienh. Maiv gunv meih wuov benx butv-zoih mienh, maiv gunv meih benx mienh jomc mienh, maiv gunv meih mangc ngongh fai mangc dungz, yungz dungz, yungz jai, yiem ndau wuov ndeic, yiem ndiev huaav lomc, mv baac haih maaih njien-youh orn-lorqc, weic zuqc duqv zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Naaiv nyungc kuv fienx se bun mangc yungh nyei mienh maaih njien-youh. maaih orn-lorqc haic, dongh duqv haiz. Zien nyei fai, mienh muoz-doic aac? Mbuo mangc taux naaiv lungh ndiev, naaiv norm zipv maiv gunv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac haiz njien-youh, zeiz nyei fai? O, Christmas a'hneiv haic, haiz njien-youh, maaih njien-youh nyei. Naaiv nyungc njien-youh liouc cuotv lungh ndiev mienh. Mv baac naaiv nyungc njien-youh haih benx yietc liuz nyei njien-youh se dongh mbuo hiuv duqv Yesu Njoux Ziouv benx mbuo nyei, ninh mbuo Njoux Ziouv. Naaiv nyungc njien-youh yietc liuz maiv haih dingh nyei njien-youh dongh yiem Yesu daaih. Zeiz nyei fai? Naaiv caamx se njien-youh nyei zipv, weic zuqc mbuo maaih zingh nyeic bun laanh, weic zuqc mbuo maaih njien-youh orn-lorqc bun laanh. Mv baac naaiv caamx jiex liuz, se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv Yesu nor, naaiv nyungc njien-youh aengx jiex mingh liuz baac mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zipv Yesu hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh zipv Ziouv Yesu nyei kuv fienx nor, yietc liuz njien-youh. Naaiv kuv fienx bun lungh ndiev mienh duqv baengh orn. Yiem 14 yiemc, fin-mienh gorngv mbuox ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, lungh ndiev mienh se benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Meih caux yie se benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Maiv gunv mbuo leih go Tin-Hungh, maiv gunv mbuo zuqc Saadaan gunv, mv baac mbuo se benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei mienh. Tin-Hungh ganh longc Ziouv nyei buoz-dauh zeix baamh mienh daaih liuz, Tin-Hungh yaac za'gengh a'hneiv korv-lienh haic, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, cingx daaih bun ndongc wuov Christmas fai Yesu cuotv seix nyei zipv lungh ndiev mienh. Naaiv norm zipv Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx oix maaih naaiv norm zipv cuotv yiem naaiv lungh ndiev, weic bun lungh ndiev duqv baengh orn, weic zuqc lungh ndiev mienh maiv maaih baengh orn, weic zuqc Saadaan hoic, zuqc Saadaan gunv yiem tin deic douh Aa^ndam Ewaa jiez gorn dorngc zuiz daaih, bun Saadaan gunv jienv lungh ndiev mienh maiv haih maaih baengh orn. Weic naaiv cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen. Yesu cuotv seix zipv fai Christmas se dongh naaiv, se Yesu bieqc naaiv baamh gen bun mbuo dauh dauh duqv baengh orn. Meih oix maaih baengh orn yiem meih nyei maengc fai? Oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu. Oix zuqc zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Naaiv se Christmas kuv fienx bun fin-mienh yiem tin-dorngh lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx. Fin-mienh nzuonx taux tin-dorngh yaac a'hneiv ceng Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh caux tin-dorngh lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Naaiv se Christmas nyei eix leiz, dongh Yesu cuotv seix zipv bun lungh ndiev mienh caux tin-dorngh a'hneiv ceng Tin-Hungh. Fin-mienh ceng Tin-Hungh dongh duqv zunh kuv fienx taux lungh ndiev bun mangc yungh nyei mienh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, njien-youh orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, oix tov Tin-Hungh tengx meih, bun meih koi meih nyei hnyouv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Koi meih nyei hnyouv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, meih ziouc duqv njien-youh. Meih nyei maengc ziouc maaih baengh orn. Da'nyeic nyungc dongh mbuo hoqc hiuv mangc taux mangc yungh nyei mienh, dongh ninh mbuo jiex zipv nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz liuz naaiv deix kuv fienx, zipv liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, ninh mbuo haiz fin-mienh mbuox ninh mbuo gorngv, ih hnoi oix maaih Njoux Ziouv cuotv seix. Oix maaih dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz yiem Mbetc^le^hem. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo da'nyeic daaih maiv daan zipv kuv fienx, muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, ziouc guangc jienv wuov, maiv zoux haaix nyungc, maiv zeiz. Ninh mbuo zimh lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem 16 mingh taux 19 yiemc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh. Ndaangc gaanv mingh ninh mbuo gorngv nor, mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem wuov mangc gaax Ziouv mbuox naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo caangh laangh, ninh mbuo haiz, o, oix zuqc mingh mangc gaax. Laanh mbuox laanh, mbuo oix zuqc mingh mangc gaax orqc. Zien fai hnangv haaix, mbuo zimh lorz gaax naaiv kuv fienx, mangc gaax naaiv dauh gu'nguaaz, mangc gaax naaiv dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix jienv maaz-zoh, zien nyei fai, za'gengh maaih nyei fai. Ninh mbuo zimh lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh mbuo laanh mbuox laanh gorngv, mangc gaax, mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem. Liuz ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, 16 yiemc gorngv ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz, zimh lorz, gaanv jienv lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo lorz cingx daaih duqv buatc. Lorz buatc Ziouv Yesu Giduc, buatc naaiv dauh gu'nguaaz doix jienv ndo wuov fin-mienh mbuox nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv fai ih hnyangx nyei Christmas 2023, bun mbuo mouz laanh mienh ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx, dongh haiz naaiv deix zien leiz nyei mienh muoz, bun meih oix zuqc zimh lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Meih se zimh mangc gaax yaac lorz mangc gaax. Hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo zimh lorz liuz ziouc buatc naaiv dauh gu'nguaaz. Christmas za'gengh benx Christmas, dongh meih caux yie zimh lorz buatc Ziouv Yesu Giduc benx Njoux Ziouv. Naaiv se Christmas nyei domh eix leiz. Naaiv se dongh Tin-Hungh dingc ziangx oix bun mbuo lungh ndiev mienh duqv mbenc Yesu cuotv seix nyei zipv. Dongh Tin-Hungh mbenc ziangx naaiv norm hnoi, naaiv caamx bun Yesu njiec naaiv baamh gen, weic bun benx kuv fienx bun lungh ndiev mienh duqv lorz, duqv buatc, duqv kaux. Mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo duqv buatc liuz Yesu, lorz buatc Ziouv Yesu liuz, ninh mbuo hnangv nor zoux, a'hneiv haic ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv benx da'faam nyungc dongh mbuo buatc taux mangc yungh nyei mienh nyei maengc. Da'yietv, ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, ninh mbuo zimh lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx, lorz taux buatc Ziouv Yesu Giduc. Lorz buatc Ziouv Yesu Giduc, hiuv dingc Yesu cuotv seix weic njoux ninh mbuo liuz, ninh mbuo cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yiem 17 mingh taux 18 yiemc Ging-Sou gorngv, goux ba'gi yungh nyei mienh buatc ninh mbuo ziouc ziangv fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh nyei mienh gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mangc yungh nyei mienh, goux yungh nyei mienh, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh mbuo buatc liuz, gorngv liuz gorngv mbuox zuangx mienh. Maaih ziex dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv Ziouv Yesu maiv kangv mbuox, maiv kangv gorngv mbuox ganh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zunh kuv fienx maiv qiemx zuqc doqc dorng Ging-Sou yaac duqv nyei. Maiv zeiz oix zuqc zuov gorngv, O, yie maiv duqv doqc Ging-Sou haaix dorngx liuz maiv haih zunh kuv fienx. Naaic se gorngv nduov nyei waac fai jaiv sin nyei waac hnangv, mienh muoz-doic. Mbuo buatc taux naaiv deix ndau wuov mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo maiv duqv doqc sou nyei mienh. Ninh mbuo benx hnangv jangx maiv kauv sou hlang nyei mienh, maiv maaih wuonh zaang. Ninh mbuo nyei gong benx aiv nyei gong, yiem yungh ciangv, benx hniev nyei gong, kouv nyei gong, maiv maaih mienh, cong-mengh nyei mienh maiv zoux naaiv nyungc gong. Mv baac naaiv deix mienh, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, ninh mbuo zunh mbuox naaiv deix kuv fienx mienh. Mienh haiz ninh mbuo mbuoqc horngh haic, weic haaix diuc? Weic zuqc, o, naaiv deix mienh maiv doqc jiex sou, mv baac ninh maaih naaiv nyungc wuonh zaang, maaih naaiv nyungc cong-mengh, gorngv mbuoqc horngh nyei sic, dongh gorngv taux Ziouv Yesu zoux yungz daaih, gorngv taux gu'nguaaz cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh, bun mienh maaih njien-youh, bun mienh maaih duqv baengh orn. Naaiv deix cong-mengh yaac haiz daaih. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv deix cong-mengh maiv zeiz yiem ninh mbuo kauv sou yiem haaix dorngx. Weic naaiv, naaiv deix mangc ba'gi yungh nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo maiv duqv doqc sou hlang, mv baac ninh mbuo zipv liuz Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu, ninh mbuo maaih Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv liuz, ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox zuangx mienh, gorngv mbuox ganh dauh taux ninh mbuo nyei sienx fim, taux ninh mbuo nyei hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh. Mienh buatc ninh mbuo nyei maengc, haiz ninh mbuo gorngv waac mbuoqc horngh haic. Naaiv dauh mienh, naaiv deix mangc yungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo maiv duqv doqc sou, maiv gunv mbuo mv duqv benx fin-saeng, mbuo benx Giduc mienh dongh sienx Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo yaac haih zoux Tin-Hungh nyei gong duqv, haih zunh kuv fienx duqv, haih gorngv mbuox ganh dauh duqv taux Yesu hnangv haaix nor goiv yienc meih nyei maengc. Meih haih gorngv taux Yesu cuotv seix zipv nyei eix leiz, zeiz nyei fai? Weic naaiv yiem naaiv hnyangx, yiem naaiv caamx Yesu cuotv seix zipv fai Christmas naaiv caamx, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Maiv gunv mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv yiem jiu-baang fai yiem haaix norm dorngx fai maiv longx nyei, mv baac longc mbuo nyei maengc lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh zipv Ziouv nyei kuv fienx liuz, dongh zimh lorz duqv sienx kaux Ziouv Yesu liuz, bun mbuo duqv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun mbuo duqv gorngv taux Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, bun mienh maiv sienx nyei mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuoqc horngh haic taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz, lengc jeiv ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun mbuo duqv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh. Ninh mbuo maiv zeiz doqc sou hlang nyei mienh, mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo mbuangh, bun ninh mbuo buatc, ninh mbuo duqv seix, duqv sienx liuz Tin-Hungh, goiv hnyouv zipv Yesu liuz, ninh mbuo gorngv mbuox ganh dauh taux Yesu nyei jauv-louc fai Tin-Hungh nyei kuv fienx. Nqa'haav laai setv mueiz, naaiv deix mangc yungh nyei mienh maiv daan zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv daan zimh lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv daan zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx hnangv. Ninh mbuo yaac laengz zingh setv mueiz daaih. Ninh mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, a'loc jangx jienv naaiv deix jauv. 20 yiemc, mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic, weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic, ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem, mingh buangh liuz Ziouv Yesu, buatc liuz, haiz liuz, ninh mbuo hnangv nor ziouc taaih Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx. Yiem Ye^lu^saa^lem nzuonx ninh mbuo nyei dorngx, dongh ninh mbuo goux yungh ciangv nyei dorngx. Ndaamv-jauv hnamv daaih maaih mienh camv nyei daaih buangh ninh mbuo. Yiem ndaamv-jauv nyei ziangh hoc ninh mbuo ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, laengz zingh Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, taaih jienv Tin-Hungh nzuonx. Mienh haiz ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo maiv haih bingx jienv. Mienh muoz-doic, zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh maiv haih bingx duqv jienv, maiv ceng Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh. Se gorngv meih za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh nor, mienh muoz-doic, mbuo maiv haih bingx jienv. Maiv bingx jienv gorngv, Ov, yie sienx Yesu liuz, maiv gaamv mbuox mienh gorngv yie sienx Yesu. Naaic se hnangv jangx maiv doix Ging-Sou njaaux. Mbuo buatc taux Ging-Sou njaaux nyei, dauh dauh dongh zipv Yesu benx Njoux Ziouv, dauh dauh dongh sienx liuz Yesu, maiv haih bingx duqv jienv. Kungx oix ceng Tin-Hungh, oix taaih Tin-Hungh, oix dor-ziec Tin-Hungh, oix mbuox mienh. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic. Mbuo bingx maiv jienv, weic zuqc Singx Lingh yiem hnyouv mbeux cuotv bun mbuo oix njien-youh nyei ceng Ziouv. Mienh oix bun mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, yaac oix bun mienh caux jienv sienx Tin-Hungh, oix laengz zingh Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh, yiem ninh mbuo buangh lorz liuz Ziouv Yesu, hiuv liuz, sienx liuz, buatc liuz, ziouc hnangv nor ceng jienv Tin-Hungh nzuonx. Mingh taux haaix, ceng Tin-Hungh taux wuov. Yiem ndaamv-jauv yaac ceng Tin-Hungh. Nzuonx taux ninh mbuo biauv yaac ceng Tin-Hungh. Yiem njiec ninh mbuo yungh ciangv yaac ceng Tin-Hungh. Weic zuqc maaih maengc ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo za'gengh duqv jiex Yesu cuotv seix zipv. Ninh mbuo za'gengh duqv mbenc naaiv norm zipv. Ninh mbuo za'gengh maaih Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo za'gengh maaih eix leiz bun taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mbenc naaiv norm Yesu cuotv seix zipv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv maiv dungx bun mbuo a'hneiv houc dongh mbuo maaih mbenc zipv hnangv. Maiv dungx bun mbuo a'hneiv houc dongh mbuo maaih zingh nyeic laanh tiuv laanh, fai mbuo maaih wuic maaih yinh maaih zipv mingh wuov mbenc Christmas, mingh wuov mbenc Christmas a'hneiv njien-youh orn-lorqc. Maiv dungx mbuo naaic gaux. Mv baac daaux nzuonx oix bun mbuo hiuv gorngv naaiv hnyangx nyei Christmas oix bun mbuo zaah mangc gaax, mbuo maaih maengc hnangv mangc yungh nyei mienh fai? Dongh duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zipv Tin-Hungh nyei zien leiz liuz, zimh lorz taux duqv buatc taux Ziouv Yesu, hiuv dingc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, duqv sienx kaux ninh liuz, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, zunh mbuox mienh gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh meih nyei maengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun Yesu njiec naaiv baamh gen njoux meih nyei maengc liuz, hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv, bun mienh duqv buatc meih nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv ih hnyangx, bun mbuo maiv zeiz daan mbenc zipv hnangv, mv baac bun mbuo mbenc mbuo nyei maengc zipv Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc naaiv nyei kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh, oix bun lungh ndiev mienh maaih baengh orn, oix bun lungh ndiev mienh maiv daan yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, yiem guaax tin-dorngh, maiv daan mbuo Iu-Mienh, maiv daan lungh ndiev mienh, aengx caux jienv fin-mienh lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Lomh nzoih ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc naaiv norm zipv, weic zuqc Tin-Hungh ganh liuc leiz mbenc ziangx naaiv norm zipv se bun Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Naaiv se Christmas nyei eix leiz, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx, bun meih caux yie ih hnoi duqv zipv naaiv norm zipv, duqv jiex naaiv norm zipv, duqv houc naaiv norm zipv, se weic Ziouv Yesu hnamv korv-lienh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix weic meih caux yie. Yie sienx fih hnangv gorngv ih hnoi se gorngv meih koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, Meih nyei maengc yaac maiv hnangv loz. Meih oix maaih njien-youh, oix maaih baengh orn yiem meih nyei ziangh maengc. Naaiv nyungc njien-youh, naaiv nyungc baengh orn se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix longc diqv dien ziangh hoc bun mbuo seix hnamv mangc gaax. Se gorngv ih hnoi meih maiv gaengh zoix yungz daaih, maiv gaengh zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, maiv dungx bun ziangh hoc jiex mingh. Maiv dungx bun ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, dongh mbuo houc Christmas mv baac maiv duqv zipv Ziouv Yesu, maiv duqv maaih fai maiv maaih Ziouv Yesu nor, maiv maaih eix leiz bun taux mbuo. Weic naaiv maaih haaix dauh dongh oix zipv Yesu benx Njoux Ziouv, gunv yiem hnyouv daux gaux, koi meih nyei hnyouv. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih. Dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz yaac fih hnangv nyei oc. Ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv maiv hnangv loz. Se gorngv mbuo maaih maengc hnangv mangc yungh nyei mienh nyei maengc, koi hnyouv zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. O hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh nyei Tin-Hungh, meih mbenc ziangx naaiv norm hnoi weic bun lungh ndiev mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih. Ziouv ganh dingc ziangx Christmas hnoi. Ziouv ganh dingc ziangx Yesu cuotv seix nyei zipv. Naaiv maiv zeiz yie mbuo baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei zipv. Maiv zeiz baamh mienh dingc daaih, mv baac se Ziouv ganh dingc daaih nyei zipv, weic bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh, weic bun lungh ndiev mienh duqv baengh orn, weic bun lungh ndiev mienh caux tin-dorngh lomh nzoih ceng Ziouv, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, bun Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen jiex daaih 2000 hnyangx. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Ziouv Yesu oix cuotv seix yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Ziouv Yesu maiv zeiz oix cuotv seix yiem naaiv baamh gen lungh ndiev liuz jiex mi'aqv. Mv baac ih hnoi Ziouv Yesu oix cuotv seix yiem dauh dauh mienh nyei maengc, yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo nyei hnyouv koi nqoi oix zipv meih benx Njoux Ziouv, tov meih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tov meih bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih. Tov meih muangx haiz daux gaux weic dauh dauh dongh ih hnoi koi hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, korv-lienh guangc zuiz bun ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih, bun ninh mbuo za'gengh duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv, za'gengh duqv houc Yesu cuotv seix zipv weic zuqc ninh mbuo koi hnyouv zipv Yesu bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, bun dauh dauh ih hnoi fai ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, bun ninh mbuo koi hnyouv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zipv Tin-Hungh, Ziouv Yesu naaiv dauh gu'nguaaz weic njoux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo duqv caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yaac ceix fuqv yie mbuo mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun dauh dauh za'gengh hiuv duqv dingc ninh mbuo maaih Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo a'hneiv bieqc Yesu cuotv seix zipv, houc naaiv caamx nyei zipv, maaih njien-youh maaih orn-lorqc weic zuqc duqv zipv Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv Yesu daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, bangc naaiv caamx dongh sienx Ziouv nyei mienh haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun taux dauh dauh mienh muoz-doic duqv zipv naaiv nyungc njoux en. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn yiem Yesu cuotv seix zipv fai Christmas yiem naaiv hnyangx oc. Tov Ziouv ceix fuqv yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei zipv oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.